Jadi, iya kesempatangnge berkaitan nasaba iyaro macawe uleng Muharram. Jadi, esso Araba, minggu pema, tamani siddi ompona Muharram. Tahun baru Islam, tanggal 19. Jadi, iyaro amalan melo upangoloangengngi, paddissengeng berkaitan sibawa uleng Muharram. Nasaba iyako labe'pi nappa iyaccerama, makkedaki, "Oh, labe'ni." Itu. Jadi, iyako iyaccerama memenni, jadi untuk menghadapi itu yang terbaik. Engka siddi riwaya ulolongeng rokko kitta'na tau panritae, al-hadis au kama qal, makkada, nanigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa toi pammulanna uleng Muharram. Jadi dua to. Jadi nigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa toi pammulanna uleng Muharram, pada iyatu tauwe narekko mappuasai 50 taung ettana puasa sunnah. Tapi sitongenna ini diperdebatkan ulama tentang kesahihan hadisnya. Makanya makkedaka al-hadis au kama qal. Apakah ini hadis atau hanya perkataan ulama? Nasaba iyako keistimewaan-keistimewaan pahala yang besar itu memang kadangkala hadisnya diperdebatkan. Ya. Jadi dalam rangka fadilah amal, keutamaan, silahkan berpuasa. Jadi, idi meloe mappuasa, ko magalaki mappuasa, tappuasangi. Jadi, cappa'na uleng Zulhijjah berarti hari Selasa. Pammulanna uleng Muharram berarti esso Araba. Jadi, duangngesso. Kemudian nadapi matu 9 Zulhijjah, 9 Muharram dan 10 Muharram. Sebenarnya itu mappammulai siddi lettu 10 ko tulle mappuasa makanja. Makanya disebut walayalin asyar. Jadi itu ko agamae, tellu tu aga-aga 10 mana pertama. 10 pertama bulan Zulhijjah itu istimewa. 10 pertama bulan Muharram disebut dengan hari Asyura. Kemudian 10 pertama di 10 terakhir di bulan Ramadan. Jadi, iyako 10 namatu makkedaki di hari Asyura. Iyatu makkunrai ko nadapi hari Asyura mareppa, mabbalanca. Melli passero, melli pattapi, make rupanna. Sebenarnya maki, iyaro aserana Muharram sibawa 10, iyaro 10-na sitongenna Muharram isunnakengngi mappanre. Iyako haddesa essa, makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappanre okko 10-na Muharram, padai narekko napanre iya manenna ummakku mappammulai pammulangnge lettu cappa'na. Jadi siaga eganna selleng iya okko ilalenna lino, makkuatu appalanna ko to massidekka di 10 Muharram, bersedekah makanan. Iyanatu ampai idi ko nadapi 10 Muharram mappecaki to. Mappeca te to? Iya, mappeca pitung rupa. Dena marigaga. Dena marigaga, itu angka 7 kan nala sennuangeng mi tau itu. Istilahnya sengnge sennuangeng, ya kui pabbasara i tafaul. Kui pabbicara ogi makkeda sennuangeng. Ya sengnge tafaul, lailiseriwi siddie aga-aga nancaji paddongeng. Jadi daripada degaga maknana, diberikanlah makna. Makna itu menjadi doa. Iyana riaseng tafaul, sennuangeng. Yako makkedaki tu massennu-sennuangeng, berarti tafaul. Iyaro Aisyah narampe matoi makkeda, "Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tafaul." Iyatu Nabitta napoji ladde massennu-sennuangengnge. Sehingga hampir semua benda-benda yang dimiliki Nabi itu ada namanya. Untana nalengaseng, kemudian pedangnya dia kasih nama, sandalnya juga, kucingnya Rasulullah dikasih nama. Itu sennungeng. Jadi sunnah hukumnya itu. Jadi iyaro idi tomatoatta, nalai sejarah, tapi mega de napahang. Kan awalna sitongenna iyatu peca pitung rupae kan sebenarnya kisahnya Nabi Nuh, wettunna telleng lino. Kan napenre manengngi, aganna senna, napenre manengngi umma'na yang ikut di kapal itu, tsunami pertama itu yang terjadi sampai bumi tenggelam. Curu siseng lino. Iyanatu nengka idi tau Sudenrengnge, tau Sulawesi Selatangnge maega, makkeda iyaro nasengnge Nabi Nuh, nasengngi Sawerigading. Sehingga iyaro lopinna, iya nasengngi iyaro bulu bellangnge makkeda okkiro taggesso, de nokkoro. Itu kan itu. Ini curitanna tomatoae, na de nokko mai lalo. Itu, ini yang jadi anu. Makanya upasengngi makkeda istilahna miyaro, makkeda magi nengka pitung rupa, nasaba memang tujuh macam makanan yang dibawa. Jadi wettunna makkappala, pitung rupa anre nabawa. Iyaro agamata makalelleang metto je, nasuro metti magguru magi nengka pitu si. Magi nengka pitung rupa anre nabawa. Iyanaro anre bedena nasiaga, kattellengngi lino, iyamiro nanre. Paccappureng, melo innasui nanre, iyaro anrewe nabawae kacedde mani to. Hampir kehabisan. Iyanaro nisuro pasipulungngi, pasigaru maneng. Saba namo iyako napisai dena nagenna, isuroi pasipulungngi iyaro anrewe nappa nanasu. Kemudian isuroi pegai waena. Nah, nasaba dena namasawe ko dena mega waena. Nah, iya ko engka gaga inasu na mega waena kan mancaji pecai. Magi na pitung rupa nasaba tujuh macam makanan memang. Nah, iyanaro dasarna nengka yaseng mappeca pitung rupa. Tapi idi aja na tappeca pitung rupa. Namo sirupami. Apa iyaro tau mappeca pitung rupa, tau demi gaga anrena disuro pasipulung manengngi. Yopu idi megae, ko engka na werra pulu bolotta, 3 kilo, iya banna ro tapeca. Aja na ni pasigaru-garu maneng, nalenni loka lolo, nalenni anu, nalenni canggore, nalenni kamana. De, iya mimpai pitung rupa, nasaba bettuangenna makie. Engka to wita tau panrita, makkeda iyaro pitung rupae, sitongenna peca pitung rupa, itulah tujuh pitung rupa makanan di dalam okko lalenna lino, makanan pokok. Termasuk beras, termasuk gandum. Itu, iya idika werra, iyanaro werra, tapeca. Tapi meki mappeca pitung rupa, de sana marigaga. Kan mengikuti itu. Tapi niga suro mappeca? De je nakkeda sejarah appeca ko. Tau macipi mimpai suro mappeca, iya di tau sogie aja na tappeca. Tau kasi-asimi suro mappeca. Pa iya peca e cedde modalana, namasawe. Engka werrata sitengnga litere, nappaki mala kaluku ciddi tala golla cella, dua batu, tellu batu, nanreni 10 to itu dena nulle purai. Iya, nampai suro mappeca, apa iya ko memi sokko, iya ko sitengnga litere, dena siaga. Ka makkiro. Ah, iyanatu ampai nasaba parenta koro isuromi mappanre. Deni suroki mappeca, isuromi mappanre. Cuma iyaro tau kasi-asie ko isuroi mappanre, maddareke. Pa nasa wae maega tu modalana, sehingga isuroi mappeca, cedde modalana. Makkiro, keutamaanna mia. Jaji de namarigaga iyaro matu ko nadapi 10 na Muharram, akkibuki acara, massikkiri ga, kemudian memberi makan. Akkibuani peca. Appanreki, nasaba makkeda Nabitta, appalanna padai ko napanrei sininna ummakku, mappamulai ummakku pammulangnge lettu kama lino. Iya, ko meki lolongeng appalang maraja, panreni okoro. Yopi idi mappeca, idi mi manrei. Jadi, talengi, tapi kan yalengi anak e, bagi-bagikan. Iya. Engka pesantrenta macawe he, ko massikola anak, bawa lo koro. De to na mega, namo na penting engka, iya pe ko de nanre anakna gurunna. Jadi keluargata macawe, makkeda de nappeca iye. Aja na tappeca pitung rupa, engkani lo kalolo, engkani, nengka haddese'na Nabitta makkeda ko engka anre limang rupani sigaru, engka nalaso ko tu ilaleng. Ina tiampai baki tangaka manre, asenna paccala. Acara makai garupanna, makanya bitte ko limang rupani anrewe sigaru tu, engka nalaso ko tu. Na pura nataliti tu dottoro ahli kesehatan, makkeda, ternyata kalau makanan itu bercampur tujuh macam, itu ada toksin. Sange toksin racun. Memang tidak bisa hilang. Jadi engka memang to kaitanna sibawa haddese ero. Jadi iya aja tapasigaru-garu anre ya. Iyana tu ampai tau matoa riolo natteaki pasigaru-garu anre, kada musti lalomo manre rambutan, manre siko lase, manre siko durian, manre siko anu. Majana sedding. Itu kan begitu. Jadi na wedding. Pa iya tu anrewe normal na sitongenna, sepertiga untuk makanan, sepertiga untuk minuman, sepertiga untuk bernapas. Iya tu normal. Iya ko meki tuli manyameng pappeneddita, sepertiga na. Iya ko sange sepertiga isa na wattange tu, aka 40 timpu. Itu sudah maksimal, tapi tania timpu leppang. Iya ko timpu leppang naka 40, ipenno itu. Jadi tellu jari napake Nabitta manre. Engka tau panrita makkeda tujuh, tujuh, pitu timpu. Iya ko engka tau mulle manre pitu timpu nanre, normalnya tujuh suap, na aja ninu jolo. Engka to tu decenna to matoatta riolo, imunri nataro buah. Iya ko manre makkeda beppa, makkeda pabbissa sumpang. Padahal iyaro mestinna sunnahna to manre jo buah-buah nappa to manre nanre, itu sunnahnya. Yo pu idi purapi manre nappa manre buah-buah, tabali. Tapi engka to kanja'na. Cuma idi kesalahatta, ko to pura manre nanre to minung jolo nappa manre buah. Aja to minung, anre banni buah, tapi aja natinung. De nakennaki asam urat tu. Iya. Jadi itu saya dapat kemarin dari anu, makkeda, de, iya mi tu pabburana sitongenna, ko ciako nakenna asam urat, ciako nakenna penyakit. Makanya itu juga untuk kesehatan. Nasaba iyaro ternyata menurut ilmu kedokteran, makkeda iya ko manre tauwe nappa langsung minung ko purai, lambung itu kan tidak bisa mencerna makanan sampai kuat. Karena asam lambung ini kan masih tidak bisa mencerna habis. Makanya aja to minum supaya dia bagus pencernaannya. Nah, makanya paling kanja itu sitengnga jam pura tamanre nappaki minum, kecuali nakeddaki nanre, inung laloki. Passulla-sulla tu matanna te ko de ninung nakeddaki nanre. Nah, itu. Jadi itu dalam dunia kesehatan. Dan itu kaitan dengan sunnah Nabi. Makanya itu Nabitta tidak minum sesudah makan. Jadi iya miko sebelum manre to minum jolo supaya aja to makeddung, supaya lambung tidak kaget. Itu minum jolo, nappaki manre, puraki manre, aja natinung, yampai makanja ko engka buah-buah, aja natinung, iyanaro buah-buah e tanre. Nah, iyanaro nakkeda to matoatta riolo pabbissa sumpang, cocok mato. To, tapi imonri nataro, padahal kalau sunnahnya makan buah dulu baru makan nasi. Oh, sunnahnya. Iya, makkiro. Tapi iya ko ukurang paggalung manre, de na pitu timpu. Iya na pitu timpu masessai. Nah, itu. Itu. Tapi iya tu ki lalenna agama ya, Pak, Bu. Iya tu anrewe ka barakka na ibutuhkan. Barakka tu, iyana tu ampai to matoatta riolo ko memmanre, nabaca salawa. Makkeda maje nabaca salawa, na degaga dalelena. Jolo-jolo, ko makkeda degaga dalelena, baca salawa ko to memmanre, pertanyaannya makie, degaga paddoangeng lettu okko Puang Allah Ta'ala, de natabbukka pintunna langi ko de nassalawa tauwe. Na iya ko to memmanre ka to millau doang to. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Kan paddoangeng iyaro. Tapi iya ko mubaca ro doangeng na de mussalawa. Okkoni napahang tau matoae riolo, iya tu ampai makkeda ko de mo abbere massalawa, bere sellengi bani Nabitta. Jadi baca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad. Nappa mubaca Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Makkeda wa pale basa Ara'na, assalawa bani makkeda, "E Puang, tapabbarakka iya dalle e talengnga ewe, nawedding mappasalama lokko ria." Anreni, iya matotu bettuangenna Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Itu kan aga tapabbarakkakengnga iya anrewe Puangnge, tapaleppaka pole ni ranaka. Kan begitu. Iya matotu paddoangenna, tapi engka to matoa riolo tu maka tu lampe doanna ko memmanre, nimmauni jolo, nabacangngi salawa, nasayale halusu'na. Pura iyaro, nappa manre. Iyami ko wae rinung, engka kuncinna. Kalau air minum seperti ini. Iya, ko to melo minung. Saya dapat itu di dalam satu riwayat hadis Nabi dan ini disampaikan ulama turun temurun. Itu musalsalah namanya. Jadi tu mabbismillah, nappa to minung, nappa baca alhamdulillah. Tu mabbismillah si, nappa inung, nappa baca alhamdulillah. Nappa tu mabbismillah, nappa si inung, nappa baca alhamdulillah. Nappa palenna. Iya ko melo mopi tambaiwi, tala si pemeng, ibaca si pemeng makkoro. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, maka tidak ada terbesit di dalam hatinya untuk melakukan kemaksiatan. Salama engka mopi iya tu wae okko ilaleng wettanna, de namelo makkibua dosa. Tu barakka'na iya tu minung pattungka e bismillah. Tupu idi ko to minung, maderri ciceng mi tongkanna selesai. Kalalo atau minung, Pak, de ana tatutu sumpanna, tiga ro de bar bakal. Madakkalana itu kan begitu. Jadi, kan itu. Jadi caranya itu ko to minung, itu barakka'na itu terjaga dari kemaksiatan. Nah, de na terbesit okko atitta untuk melakukan dosa. Sehingga ulama mengambil kesimpulan, nigi-nigi minung makkoro carana, maka dia tidak melakukan dosa. Komeki terhindar pole ko dosa. Amalkan itu. Jadi, tingerang ero, jadi tu mabbismillah, nappa inung, nappa yemme, nibaca alhamdulillahi rabbil alamin. Nappa si tu mabbismillah, nappa si inung. Jadi, pattungka i matteru. Iya. Engka to tu versi yang kedua, mabbismillah nappa ninung, nabage tellu iyaro. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nappa nabaca alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi akkatellu nemma. Nappa si nala, bismillahirrahmanirrahim, nappa si nabage tellu iyaro. Jadi napennui mo sumpanna tapi nabage tellui. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Makkedai to panritae, pahikmai. Tania na hadis, anu, makkedai pahikmai. Nigi-nigi bage tellui wae rinunna ri lalenna sumpanna, napattungka i sikkiri, maka dia tidak akan kena santet. De nakennai sihir, sehere. Nah, itu. Jadi, itu cara minum. Kata tapala'mu iyaro to? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tapala di? Iya. Ya, aga kegunaanna yang kedua? Iya ko makkiro carana tauwe minum, malomo napigau pakkasiwiangnge. De namarejji massempajang. Iya, engka tu tau namelo tamo tu tappa matana alena. Wah, manu sedding manu dareki paga. Iya, jadi itu. Jadi itu anunna untuk meringankan diri melakukan ibadah. Iya, bagi tellu ya terus sikiri. Jadi idi mani kega meta pake. Iya, yang penting tennia rumah pasti terru-terru. Nah, iyaro ko to minum. Nah, itu tegukan air. Makanya sebenarnya air minum juga itu kan mega wedding yala pabbura. Banyak itu bisa jadi obat. Kega ibacangi Fatihah ke 41 nappa ipabbenni. Ipabbenniwi. Ibaca ko pura Isya ke 41 nappa itutu, moto pi ko subuh nappa inung. Puraki massempajang subuh ibacassi, nappa itaro, nappa inung. Itu namanya ruqyah dengan alma. Suratul Fatihah. Marruqyah ki itu. Jadi untuk mengeluarkan jin dalam tubuh cukup dengan melakukan itu. Aka 41. Iruqyah lewe. Nah, itu nasaba okko Sidrap mambela tasi'e. No? Pak, eko tasi'e, Pak, makanja ko curu bawang mi nappa ibaca Fatihah, nappa jumpa, nappa sicuru ibaca Ayat Kursi, selesai. Magampang. To? Yampai ko loki wakka atau loki amani dio aja talo bawa curu. Pada mi lumba-lumba lupa curu-curu makkoe de ga. De, ko curuki baca suratul Fatihah, nappa menre, nappa curu siki baca ayat kursi, itu mengeluarkan jin dalam tubuh. Itu ruqyah paling cepat. Jadi aja na to moli paruqyah. Pak mega je mita paruqyah makkokkoe nissa maneng setangnge. Iya. Mangka paruqyah ne nissa maneng setangnge, nasa sisebbu setang maccuru ya kinro maneng mulolongeng. Ini yang jadi masalah, Pak. Saya sampai hari ini tidak sepakat dengan sistem ruqyah yang banyak beredar sekarang. Iyaro ruqyah napalaba Nabitta. Nabi tu maruqyah. Tapi tidak pernah de nengka naturusi jingnge. Cukup disuruh saja pindah. Makanya tu Pak ruqyah makkokkoe mammula tu makaleleang apa anakna tu nasarang. Nakakong ke paruqyah maderri tong kanakna de nulle kalumamaiwi, Pak, de setangnge mupassai massu, jingnge mupassai massu makkabale. Pak, pada idi makkeda ko ambo napaddiri ka iyo, uruntu pi anakmu matu lo wakke toi. Kan begitu. Makanya ulama kita itu, saya itu terus terang, Pak, tidak mau maruqyah. Ko engka tau makkeda, engka tau tama-tama makkeda haja namolli ka baca asa alabano ko kurako de muapala. Lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, baca okko wae rinungnge, warrungngi nappa mupinungnge sesana mupittikangngi okko matanna, ya massuni tu ko pura. Ya banna tu mubacangngi. Itu lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, surah ke-9 itu. Jadi, iya bagi bacangi cicak, iya ko de tapalai, talabani Korangnge tabacai, nappa pura ro tawarruni ko wae, nappa tapinunga, nappa tapittika matanna, iya natama iya tu wae, maksudnya tu jing. Itu anunya. Jadi memang ada. Cukup begitu aja na anu sigetta-getta siba setang, mana kaje setang memang sigetta na de mullei. Ya begitu, ciddini, ciddini jing na 10 tau de nulle kalai. Makkeda sisebbu jinna de nulle passu, ini jadi masalah. Cukup biarkan dia pada posisinya, aja taganggu. Saya itu tidak pernah mengganggu. Ya ko engka aju melo tabba na maraja makkeda itu lisarre bulu-buluku kumanda peka lo poda makkeda de ko kutu. Meka lega itu jing kero aju munri lete-lete kolo-kolo. Kapan mati ini itu, Pak? Maka je ko bongka bola yonroi nappa natattai bawa tau de napodangi, pasti mangaruki. Nawanjo na tau. Na makiro, iya na tu nakkeda tau matotta riolo suro bani made na napahammo. Nangkalinga bicaratta, iya nangka gaga suro bani kada de ko kutu meka tabbangi itu. Bahkan saya pernah diajarkan itu sama ulama, makkeda bampa bani tona. Wattai jolo tona makkeda meka tu tabbangi ko baca, kakamo ko tiase ade be manu kero aju munri lette. Baja pita tabbang, aling kesempatan madde. De nalasaiki. Apa iya tu jingnge de nengka nalalai, iya pidi lalaiki, meloki matinro weddingngi naganggu. Matinroki naganggu. Natu nengka tau makkeda reddaseng, sitongenna de nareddaseng, idi redda i jingnge. Iya, iyanatu ampai nasuroki Nabitta sampai onro tinroe. Ko to me matinro, alengi kain kemudian dikibaskan, baca ta'awuz. Paling pendek bisa membaca ayat kursi. Tasampai onrotta. Iyana pura tasampa tonroi liu, de nagangguki jing. Iyami narekko de tasampai lappa bawammi, makkeda wa raddasangnga seta-setangi bolana, bali bolana nananunna, kasakka memang iyo na yanu laloi, madosani. Nakatau makko tanre na bata-bata. Jadi, itu kan, de gaga alasanna tauwe nalena mi malasa. Gitu, de to ko pasetangan de gaga. Tuh, jadi ini penting saya sampaikan. Sebab sekarang kan banyak. Iya, jadi itu uko agama Pak angka, itu jingnge de, tatta nonroi, kiangnge igattu tellumpenni na de ni lega nonroi uko tu ilalang. Care-carewe tu isessa ini Pak benni nonroi. Iya tu korewengi massu maneng iya tu Pak melo menyembah matahari, kan massu, makanya disebut tanduk setan. Iyanatu ampai maka Nabitta, kalau sudah mau tenggelam matahari, suruh anak-anakmu jangan bermain di luar, suruh masuk. Aja na seta-setangeng. Dari engka anak cia matinro matanna terri tangnga benni itu karena main di sore hari diganggu jin. Naganggu itu, suruh maneng tama, yo pona dare makkokkoe melabu matanna se massu maneng mappoto. Sanse gare. Iya. Pai palla samaneng. Itu makkeda Nabitta tama ko massu yalena. Pak mi abadikai. Itu. Jadi kadang-kala itu maderri ka makkeda de metto je ga kasi sele-sele memang toni. Ini yang harus. Manu apa tania apa bawang wita nak dare na mustas mega to kacio-cio. Masselfie topa tu ko melabu matanna esso, padahal ya ko melabu matanna esso, makanja itu ibaca, wal